وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. والعمرة وهي لغة زيارة مكان عامر. وشرعا قصد الكعبة للنسك الآتي. يجبان أي الحج والعمرة، ولا يغني عنها الحج وإن اشتمل عليها. وخبر سئل صلى الله عليه وسلم عن العمرة أواجبة هي؟ قال لا، ضعيف اتفاقا، وإن صححه الترمذي. على كل مسلم مكلف أي بالغ عاقل حر، فلا يجبان على صبي ومجنون ولا على رقيق، فنسك غير المكلف ومن فيه رق يقع نفلا لا فرضا. مستطيع للحج بوجدان الزاد ذهابا وإيابا وأجرة حفير أي مجير يأمن معه. Bismillahirrahmanirrahim. Wal umrati, dan umrah. Nyang gata keudeh di ateueh haji. Jiôh that. Babul haji wal umrati. Babul haji wal umrati. Bab haji dan umrah. Wahiya lughatan ziyaratu makanin amirin. Dan bermula dianya umrah pada lughat itu ziarah tempat yang berumur. Wa syar'an qasdul Ka'bati li nusukil ati, dan dianya umrah pada syarak itu kasad Ka'bah. Li nusukil ati, bagi perbuatan-perbuatan yang akan datang. Jadi, tabaca nyan umrah jih, dhammah mim, peue kheun dhammah in beserta dhammah mim jih. Umurah, umurah. Malian umrah. Malian amrah. Ya. Jadi ureueng kheun umrah beutôi, umurah beutôi, amrah beutôi teuh. Lhèe macam tadi. Jadi, meunyoe bak lughat, makna jih ziyaratu makanin amirin. Ya, ziarah tempat yang berumur ianya tempat. Ya. Karena demikian dinamakan akan dianya ziarah nyan akan keu umrah. Ya. Kheun ki dinamakan akan nya umrah. Ya, dengan nya lafai umrah. Li'annaha, karena bahwa sungguhnya umrah itu dikerjakan akan nyang umrah di dalam umur, ya, seluruhnya umur. Ya, di umu udeb lagi. Meunyoe bak syarak, makna nyang geumaksud di dalam istilah syarak, yaitu kasad, ya, geutanyoe terhadap Ka'bah untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang akan geupeugah ukeue nyan teuh. Yajibani ail haju wal umratu. Wajiblah keduanya, haji dan umrah. Wala yaghni anhal haju, dan hana terkaya daripadanya umrah oleh haji. Haji dan umrah nyan wajib. Ya. Untuk diubah ala mukallafin hurrin mustati'in, di ateueh ureuëng nyang mukallaf, nyang merdeka, nyang sanggup. Jadi haji wajib, ya, umrah pun, ya, wajib. Wajib, wajib aini. Artinya wajib di ateueh tiap pribadi-pribadi ureuëng nyang ka seb syarat. Meunyoe haji nyan ijma ulama. Haji nyan wajib, dalil jih yaitu ijma ulama. Dan maklum ijma nyan daripada agama dengan darurah. Haji nyan ka maklum wajib jih secara darurah. Artinya, meunyoe na ureuëng nyang ingkar haji nyang geupeugah hana wajib, nyan kafé, murtad. Ureuëng na tokoh nyang peugah meunyoe ta-ék haji nyan boros. Ya, boh-boh péng. Ya, boh-boh péng hana peureulée. Kita cok péng nyan, tapeugét hotel-hotel, nyan peugét jalan-jalan, nyan akan berkembang ekonomi, bah. Nyan lé na kafé ureuëng peugah meunan ho. Sang dak hana kafé toe-toe. Paléng kureueng munafék. Hana peureulée peugah jak haji. Hana ipeugah hana wajib, iboros ipeugah. Wa min arkanil Islam, dan maklum daripada rukun Islam. Haji nyan maklum daripada rukun, peue kheun, pertama, haji nyan ijma ulama mengatakan wajib, dan ijma nyan yaitu maklum secara daruri. Arti jih ureuëng awam, ureuëng khusus mengerti, dan juga maklum haji nyan daripada rukun Islam. Adapun umrah nyan wajib, yaitu berdasarkan pendapat azhar. Karena na hadis yang sahih yang diriwayatkan daripada Aisyah. Wala yaghni anhal haju, dan hana terkaya daripadanya umrah oleh haji. Gara-gara tapeubuet haji, mantong wajib peubuet umrah, wajib. Hana terkaya, makna jih peue hana berhajat. Sama dengan mantong berhajat, walaupun geutanyoe ka tapeubuet haji, ya, umrah nyan payah peubuet. Hana meumada gara-gara haji, sehingga hana payah peubuet lé umrah. Nyan han terkaya, makna jih, haji peubuet, umrah pun peubuet. Karena yang beda antara haji ngon umrah pura bak wukuf, ha? Wukuf di Arafah. Jadi, walaupun ureuëng ka geupeubuet haji, ya, umrah tetap peubuet. Makna la yaghni anhal haju, la yaqumu maqamal umrati la haju. Tidak berposisi pada posisi umrah oleh haji. Ya, hai gantô. Lianna kullan aslun qusida minhu ma lam yuqsad minal akhar. Karena bahwa sungguh tiap-tiap itu na asal yang dikasadkan daripadanya tiap-tiap akan barang yang tidak dikasadkan daripada yang lain. Ya. Jadi maksud, peue kheun maksud nyang meuklèh-meuklèh. Haji na saboh maksud tersendiri, umrah pun na maksud tersendiri. Maka meunyoe tapeubuet haji mantong, hana nyang geuka maksud pada umrah, atau tapeubuet umrah mantong, hana nyang maksud pada haji. Mangat na dua boh maksud, payah peubuet ban dua macam. Ka. Hal nyang temui di dalam, ala tara anna laha mawaqitu ghairu mawaqitil haj. Adakah tidak kamu lihat bahwa sungguhnya baginya umrah itu na mawaqit, watée nyang kon watée haji. Wa zamanan ghairu mawaqita ghaira mawaqitil haji, wa zamanan ghaira zamanil haj, dan masa nyang kon bukan masa haji. Wa hina idzin fala yusykalu bi ijza'il ghusli anil wudu. Dan ketika itu maka tidak didebatkan dengan memada mandi daripada wudu. Jadi, peue kheun buet umrah na di dalam haji. Até tapeubuet haji, nyan han meumada keu umrah, artinya umrah mesti lakukan. Alasan jih pakon? Karena na maksud maséng-maséng. Ya, maksud pada haji han tertunai oleh umrah, maksud pada umrah han tertunai oleh haji. Ya, takalon reuk watée, ya, watée haji laén. Ya, lheueh nyan peue kheun watée umrah laén. Meunyoe umrah nyan siumu masa jeuet. Ya, kan? Peunoh lam sithon. Ya, meunyoe haji, ya, na watée nyang khusus. Óh watée ka geupeugah na maksud maséng-maséng, maka han jeuet teudebat, hana muskil deungon meumada manoe geulantoe daripada uduk. Geulantoe ata meuuduk meumada ngon manoe junub. Jadi bék teudebat kiban cara. Sedangkan idéh bak manoe meumada geulantoe daripada ata meuuduk. Ureuëng geurafak hadah rayeuk, nyan hadah ubit ka teurafak. Ureuëng manoe junub, ya, meumada, ya, daripada tueng ie seumayang. Nyan pakon han jeuet teudebat inan, han jeuet tapeusabe ngon masalah manoe dan uduk. Lianna kulla ma qusida bihil wudu'u maujudun fil ghusli. Karena bahwa sungguh tiap-tiap barang yang dikasadkan dengannya barang akan uduk, itu maujud pada mandi. Nyan na meumada, peue kheun, meumada uduk geulantoe dari, meumada manoe geulantoe daripada uduk. Ya? Pakon meumada inan? Karena atra nyang geumaksud pada uduk na bak manoe. Maksud pada uduk peue? Hai gadôh hadah ubit. Maksud pada bak manoe? Gadôh rafak hadah rayeuk. Man até teurafak hadah rayeuk nyan hadah-hadah ubit kan ka seutôt laju. Ya, jadi maksud uduk na bak manoe. Maka meumada manoe geulantoe daripada uduk. Umrah deungon haji, maksud jih beda-beda. Maksud haji hana bak umrah, maksud umrah hana bak haji. Maka payah peubuet bandua. Ka. Wa inistamala alaiha, sekalipun melengkapi ianya haji di ateuehnya umrah. Ya, takalon risalah tanyoe, sekalipun, ya, haji nyan melengkapi di ateueh umrah. Arti jih peue? Watée ka tapeubuet haji, nyan ubena buet umrah ka abéh peubuet mandum. Ilôp umrah lam haji. Karena rukun-rukun umrah nyan, yaitu rukun haji, nyang kon umrah. Ai, peue kheun nyang kon wukuf. Jadi beda jih sagai, meunyoe bak haji, rukun jih saboh treuk, yaitu wukuf. Nah. Nyang hana bak umrah nyang keu wukuf, nyang laén na mandum. Sama deungon watée ureuëng ka geupeubuet haji, nyan rukun-rukun umrah ka na di dalam. Jadi walaupun ilôp rukun umrah dalam haji, tetap, ya, hana meumada, ya, haji nyan geulantoe daripada umrah. Mesti maséng-maséng. Wa khabarun su'ila sallallahu alaihi wasallama anil umrati awajibatun hiya, qala la, dhaifun ittifaqan. Wa khabaru. Wa khabaru su'ila. Wa khabaru su'ila sallallahu alaihi wasallama anil umrati awajibatun hiya, qala la, dhaifun ittifaqan. Dan bermula hadis ditanyakan akan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada umrah. Adakah wajib oleh dianya umrah? Qala, menjawabnya Nabi, tidak. Dhaifun, itu dhaif. Ittifaqan, sepakat para ulama. Jadi na riwayat meunoe, Nabi tanyong lé gob teuntang umrah. "Ya Rasulullah, umrah nyan na wajéb peue hana?" Neujaweueb lé Nabi, "Hana." Nyan hadih nyan laéh. Ittifaq para ulama. Ya. Nyoe ka geupeugah nyoe nyang ka lheueh peugah tanyoe peue kheun umrah nyan wajéb. Ya. Takot na ureuëng peugah singoh, "Man keu na hadih Nabi nyang meutakah na wajéb?" Kiban hadih nyan? Hai na ureuëng na sahabat geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, awajibatun hiya? Umrah nyan peue wajéb, ya Rasulullah?" Neujaweueb Nabi, "La, hana wajéb." Ya, oh, nyan hadih laén, ya. Ya, jadi ittifaq, ya, para ulama mengatakan, ya, hadih nyan laén. Jadi nyang te su'ila nyang fi'il madhi. Su'ila sallallahu alaihi wasallam anil umrah. Ya. Até taboh badai haji. Ya. Na payah taboh badai umrah? Hana. Sabab ureuëng nyang peubuet haji, umrah-umrah geupeubuet cit. Kon rukon umrah nyang kon geupeumada ngon atra ngon haji. Lheueh geuhaji, geuumrah na cit. Jadi, khabaru nyang keu mubtada nyan lah. Mudhaf. Su'ila fi'il madhi. Ya, hingga akhirnya isim ala sabilil hikayah. Geumbina teuma hal ma kana alaih. Ya, bak maya mudhaf ilaih ngon khabaru. Kiban? Meunyoe tapeumeukleh jeuet, tapeusaho pih jeuet. Nyoe peusaho keu meunyoe ureuëng haji kiran. Eh? Nyan saja lôn ihram untuk haji dan umrah aju nyang ka meutuho. Peumeukleh-peumeukleh pih jeuet. Hadisnya diperkuat ke wajib? Sabab hadis nyang peugah nyan. Nah. Hadis nyang mengatakan hana wajéb nyan dhaif. Jadi, ittifaq ulama hadis, ya, hadis nyan dhaif. Ittifaq ulama hadis, yaitu para penghafal. Penghafal-penghafal hadis. Wa in sahhahahu Turmuzi, sekalipun neutasahih akan dianya hadis oleh Turmuzi. Ka. Ateueh soe wajéb? Ala kulli muslimin, di ateueh tieb-tieb ureuëng Islam. Kafé nyang asli nyan hana wajéb haji. Kafé asli. Meunyoe kafé rakitan, nyan wajéb. Eh? Kafé asli teuh ban lahé bak ma ikon kafé. Kafé rakitan lahé bak ma Islam, dudoe kafé. Nyang kafé rakitan kheun murtad. Gara-gara hana rumoh kafé, gara-gara hana péng kafé ka. Nyang rakitan. Nyang wajéb jih. Wajéb ini wajéb donya akhirat. Ureuëng murtad nyan wajéb haji donya akhirat. Kafé nyang asli hana wajéb donya, wajéb uroe akhirat. Seandai jih berlaku hukum Islam, kafé asli nyan meunyoe hana ijak haji nyan hana geucok tindakan. Tapi meunyoe kafé rakitan, ureuëng murtad, nyan geucok tindakan. Kafé hana tamong Islam. Nyan kafé asli, kafé nyang lahé bak ma ikon. Eh? Ya, kafé nyang kon asli teuh ureuëng murtad. Ureuëng murtad nyang kon ureuëng koh Islam. Bak ma geuh Islam, dudoe geuh kafé. Ya, nyan ureuëng murtad wajéb donya akhirat. Makna wajéb donya peue? Inoe lam donya geutuntut lé imam. Pakon hana kajak haji. Ya, meunyoe tindakan jih geujok. Lagée ureuëng murtad. Ureuëng murtad ka wajéb seumayang lam masa murtad. Wajéb donya akhirat. Kafé hana wajéb seumayang inoe lam donya jih. Makna jih han jeuet geukoh takue kafé nyang hana seumayang, kafé asli. Tapi meunyoe si murtad, wajéb jih. Ya, pakon hana kaseumayang? Ulôn ka kafé. Ya. Wajéb dalam Islam. Ya. Han, han. Watée geuyue seumayang bak si kafé, nyan sama deungon geuyue Islam bak jih. Watée geuyue seumayang bak si murtad, nyan sama deungon geupeurintah Islam. Pakon? Karena seumayang nyan salah satu rukon jih niet. Niet nyan syarat barô sah niet beu-Islam. Ureuëng nyang niet nyan beu-Islam. Ya, sama deungon watée geupeurintah seumayang, nyan geupeurintah bak jih untuk tamong Islam. Dan koh takue, meunyoe lam Islam nyan ureuëng murtad nyan koh takue. Sunat geuyue taubat lé imam. Ya. Nyang han tem taubat, geucrup laju. Ka. Óh lheueh nyan mukallafin, ai balighin aqilin, ureuëng Islam. Ya, takheun ureuëng Islam nyan teumasok aneuëk-aneuëk céb geutanyoe nyan Islam. Ya. Óh lheueh nyan kait beumukallaf. Makna beumukallaf peue? Balighin aqilin. Ureuëng nyang balek lagi nyang beurakal. Ka trok umu. Óh lheueh nyan waras. Trok umu hana waras nyan hana keu mukallaf. Waras hana trok umu hana keu mukallaf cit. Jadi dua macam. Trok umu dan beuwaras. Nyan mukallaf. Ureuëng nyang ka geubebankan seluruh huköm. Óh lheueh nyan hurun, apa, hurrin. Lagi nyang merdeka. Bék lamiet. Bak ureuëng Islam nyang mukallaf nyan bék na sifeuet lamiet. Nya, meunyoe lamiet, nyan hana wajéb. Fala yajibani ala sabiyyin wa majnunin, maka hana wajéblah haji dan umrah di ateueh si sabi dan si majnun. Nah, di ateueh kanak-kanak dan ureuëng pungo. Lawan daripada peue kheun bunoe balek. Ya, lawan daripada ureuëng balek, yaitu si sabi. Tapi awai-awai lagi na aneuk miet juga lagi. Nan di balek payah peubuet rukun lom ni. Rukun. Ha, payah. Saban lagée buet-buet wajéb nyang laén, peubuet lé ureuëng nyang hana wajéb lom. Ya, rhot keu sunat. Walaupun niet wajéb. Enteuk aneuk miet seumayang leuhô, aneuk miet gohlom balek, seumayang leuhô. Ya, seumayang leuhô nyan kan peureulée. Até niet sajan seumayang peureulée leuhô cit. Tapi seumayang jih nyang jih peubuet nyan jatoh keu sunat. Kon makna kon jeuet keu ureuëng chik, eh? Keu makna jih pahala, pahala nyang jipeubuet lé aneuk nyan teutap na keu ureuëng chik. Peue keu haji atau seumayang atau peue-peue laén. Karena ureuëng chik nyan seubab. Wala ala raqiqin, dan hana wajéb haji lom, dan hana wajéb haji dan umrah lom di ateueh raqiq. Ya, raqiq lamiet. Budak. Enteuk keu lamiet, bék bayang na keu pembantu. Lamiet, lamiet di. Fanusuku ghairil mukallafi wa man fihi riqqun yaqa'u naflan la fardan. Maka bermula nusuk selain ureuëng mukallaf dan nusuk siman yang padanya siman itu na sifeuet lamiet, itu jatuh ianya nusuk akan sunat. La fardan, tidak jatuh ia akan keupeureulee. Haji umrah dari ureuëng nyang hana mukallaf, nyan jatuh jih keu sunat. Haji dan umrah nyang jipeubuet lé lamiet. Ya. Ureuëng nyang na bak jih sifeuet lamiet, walaupun sifeuet lamiet nyan bacut. Hana peunoh lé jih lamiet dia, eh? Ya, nyan teutap jatuh keu sunat, hana jatuh keu wajéb. Mustati'in lagi yang sanggup, yang kuasa. Beu-Islam, beumukallaf, beumeurdeka, dan beukuasa. Islam na, mukallaf na, meurdeka na, kuasa na, ka hana wajéb. Kuasa bagi peue? Kuasa bagi haji. Kiban cara kuasa? Biwujdaniz zadi, dengan ada bekalan, zihaban wa iyaban, nisbah pergi dan pulang. Ya, beuna beukalan jak woe. Ya, teugeujak beuna beukalan. Nah, teuguwoe pun beuna. Meunyoe ureuëng beujak mantong, tapike bak jak mantong trok udeh teungoh hom i. Ya, wah, tak tupah-tupah poi kurma teuk keu hom tu. Ya, na wajéb, hana wajéb. Ya, na geukheun nyang hana kuasa. Inoe jukon watée nyan beukuasa, ya, keu engkoh jak ngon engkoh woe. Beuna beukalan dalam jak dan woe. Jeuet. Jeuet. Nyoe peureulée lé hana wajéb nyoe. Keunan ureuëng tanyoe deh nyang TKI deh. Geukeureuja ideh meuteue. Teutrok meuteue haji, peubuet ju haji. Nyang glah keu wajéb. Nampak ka trok keudeh kan? Meusia, ha, inoe geumantong gampông, mantong jiôh daripada, jiôh 140 kilo daripada Meukah. Nyan nyang hana beukalan nyan hana wajéb. Pulom geutanyoe nyang jiôh-jiôh that. Ureuëng nyang jarak teumpat geuh nyan deungon Meukah nyan na dua marhalah, 140 kilo, ukuran jeuet kasar seumayang. Nyang ka geusyaratkan barô kuasa geuh nyan, yaitu beuna beukalan jak dan woe. Meunyoe ureuëng tinggai geuh nyan ngon Meukah sekitar 100 kilo, nyan hana geusyaratkan beuna beukalan nyan. Ureuëng TKW hai bijak lé majikan ni. Nyan jeuet jak. Bak geutanyoe kan ka tapeusewa droe keu gob. TKW, tenaga kerja wanita. Atau TKA, tenaga kerja agam. Ha, kan? Nyan geutanyoe ka tapeusewa droe keu gob. Até tapeubuet haji, geutanyoe beh watée sibuleuen hai bi meuteue lé ureuëng nyan. Ha. Hanjeuet saja. Atau meuseu koh gaji jeuet. Sekali kontrak hareuem plueng. Lé kan kontrak di ai tithon tu. Hanjeuet dah plueng. Jeuet. Ureuëng ka trok keunan, nyan lagée ureuëng ka geujak u meuseujid, lagée ureuëng sakét jak u meuseujid. Meunyoe watée sakét, ureuëng sakét nyan hana wajéb Jumat, tapi meunyoe ka trok u meuseujid, nyan hana, hareuem woe. Ya, desya geuh hana peubuet Jumat. Nyoe geuh nyan ti. Ya. Wa ujrati hafirin. Khafirin. Wa ujrati khafirin. Ai mujirin. Ya'manu ma'ahu. Dan ongkos khafir. Arti jih mujir, supir. Eukot. Alladzi yujiru wa yahrusu wa yahmar rukab min matalibihi. Peue jeuet buet na teupir. Alladzi yang yujiru wa yahrusu wa yahmar rukab min matalibihi. Alladzi yujiru, ureuëng nyang peusewa dan nyang jaga. Na ujrah supir. Ya'manu ma'ahu, yang aman ianya seseorang besertanya, si mujir. Nyang keu nyan makna mujir juga dalam alladzi yujiru wa yahrusu wa yahmar rukab min talibihi. Alladzi, yang dipeusewa ia dan dijaga ia dan dipageue ia akan peue kheun kendaraan-kendaraannya daripada penuntutnya. Oh. Warrahilati, dan wujud kendaraan, ai sama, au samaniha, atau harganya kendaraan. In kana bainahu wa baina Makkata marhalatani, jika adalah di antaranya seseorang dan antara Makkah itu dua marhalah. Au dunahuma, atau ketiadaan keduanya dua marhalah. Wa dha'afa anil masyi, dan laehnya seseorang daripada berjalan kaki, beserta nafakah siman yang wajib di atasnya seseorang oleh nafakahnya siman, wa kiswatuhu, dan oleh pakaiannya siman, ilar ruju'i, hingga kembali. Ya. Lé nyan beuna, peue kheun teumasok kuasa lom bunoe, yaitu beuna kendaraan. Kendaraan droe teuh. Atau kon kendaraan droe teuh na ngon sewa kendaraan gob. Atau na saman nih. Na harga kendaraan jeuet tabloe. Atau tasewa. Nyan apabila jarak geutanyoe deungon Meukah 140 kilo. Atau hana trok 140 kilo. Tapi geutanyoe han itajang tapak, nyan geusyaratkan cit beuna kendaraan. Jadi syarat kendaraan beu ureuëng nyang jiôh dua marhalah. Atau hana trok dua marhalah deungon kota Meukah. Dua marhalah nyan 140 kilo. Ya, hana trok dua marhalah, tapi laéh han ijang tapak. Nyan geusyaratkan beuwujud kendaraan. Lé beserta beuna nafakah keu ureuëng nyang wajéb tabi nafakah lé geutanyoe, dan juga beuna pakaian hingga masa woe geutanyoe. Ya. Lam masa jak dan sampai masa tawoe. Nyoe ureuëng idéh ka teuka musém teuka tamong watée geujak kan. Nyoe ureuëng toe-toe. Tanyoe awai jak ju. Nyang ureuëng awai jak nyan kan. Jeuet ka mita cit ceriek ju, watée gohlom trok masa haji. Jak darah keunoe, jak darah keudeh. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala